Tsawra ai nu wa jinghpaw ni, dai ni gaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw a 3 ning 3 tsa, nli gat masat shadaw hpaw poi lamang galaw nga ai lam jan ni hpe, KBC Muna Kyik Hkai magam dap kaw nna ndau shana ya nga ga ai. Dai ni na lamang hpe sara hte hkum tsup lu majaw grai kabu ai, ngu shawng nnan sara na shiga mying de nga shara hpe shachyen ya rit. Sara na mying gaw, hpung up sara Reverend Laki Nawlawn re, Nchyang Dung buga hpung kaw e ya yang, hpung ningbaw galaw nga ai. I chyeju kaba sai, ngu shawng nnan gaw i, dai ni na zawn ndai, 3 ning 3 tsa i, ndai nli gat masat shadaw hpaw poi lamang hta i sa du shang lawm ai a marang i, sara na myit kata kaw gara hku hkam sha ai kun? Grai laklai ai shaman chyeju langai mi re ngu na hkam sha ai. Hpa majaw nga yang, anhte 3 ning 3 tsa ni, lai wa sai 1977 ning jaw poi kaw nna, masum magam bungli hpe galaw ai. Dai kaw nna, ya gaw shaning kun e 50 ning ram rai masai. Dai gaw anhte nsi n mat ai 3 ning 3 tsa ni yawng hte bai hkrum lu ai majaw, myit hta grai pyaw ai. Nnan dai gaw labau shang jaw bum mung rai nga ai, i dai majaw anhte a sasana myit hpe bai jasu bai sharawt la lu ai majaw, myit hta grai kabu ai hku re. Chyeju kaba sai, ngu matut na i, ya, dai ni ndai zawn zawn 3 ning 3 tsa i, ndai masat shadaw hpaw poi lamang gaw i, ndai 3 ning 3 tsa hta na i, Hkristu a hpyen la ni gade daram shang lawm lu ai kun, ngu hpe chye. Ya gaw, anhte jahpan hku na nga jang gaw, 150 jan gaw, ya jahpan shang taw sai. Na ya anhte jahpan ngut bang ya ngai hkawng nga. Nga jang 50 jan lam gaw, 150 jan lam gaw, du dep ai hku re. Dai nan zawn htai ya majaw, grai chyeju kaba sai. Hello, grai chyeju kaba sai law. Dai ni na lamang hta sara hte hkum tsup lu majaw grai kabu ai, ngu shawng nnan sara na shiga mying hte nga shara hpe shachyen ya rit. Nye a shiga mying gaw, Hkawhkan Dang Kun re. Nye a ya nnan nga ai gaw, U Seng Maw Ginwang Sabaw buga kaw re. Moi ngai magam gun lai wa ai gaw, Bethani buga, Myitkyina Ginwang Bethani buga kaw re. Dai kaw galaw nna, ndai jaw bum kaw e tam lahkawng galaw lai wa ai. KBC kaw ndai jaw bum kaw tam lahkawng galaw lai wa hpang, KBC rapdaw de e la magam dap kaw tam lahkawng galaw lai wa ai. Chyeju kaba sai, ngu shawng nnan dai i, 3 ning 3 tsa nli gat masat shadaw hpe galaw ai a yaw shada lam hpe tsun dan ya rit. 3 ning 3 tsa nli gat masat shadaw galaw ai lam gaw, lai wa sai aten hta e ngai ndai jaw bum hpaw awn galaw nga ai shaloi, maigan mungdan kaw na makam masham hte seng ai ningbaw ningla ni du shagu gaw ya anhte a wora masat shadaw dingsa kaw sa nngai. Ndai gaw kaning ning re ai gara hku galaw ai nga shaloi, shanhte hpe dai kaw laika tsun ai. Shawng nnan 7 ning 3 ning 3 tsa ni gaw Yesu hkye la ai hpe tsun ai. 2 ning 1 ning gaw Yesu shalawt ai lam hpe tsun ai. 3 ning 1 ning gaw Yesu kahkyin gumdin ai ngu hpe, ndai ga baw masum hpe Wunpawng mungdan shara shagu hta hkaraw nhkap pa layang shagu gaw ndai hpe hkaw tsun lai wa. Dai majaw ndai zawn e na hkaw tsun lai wa hpe, maigan mungdan kaw na du sa nga ai makam masham hte seng ai ni gaw, grai shanhte myit hta e awng sharawng ai. Anhte galu kaba sai ni pyi gaw, ning rai na, anhte ya she nnan galu kaba wa ai amyu sha ni pyi gaw, masum ning tup sasana ndai zawn e na galaw ai gaw, grai manu dan ai re ai, anhte mungkan shara shagu kaw na Hkristan ni mung, anhte mung grai n-gun lu ai, nga nna grai tsun ai. Dai majaw, anhte gaw ndai masat shadaw, ya na masat shadaw ndai gaw, anhte a shu mashi shu masha prat, KBC a makam hkringhtawng hta nga nga ai kanu kawa ni, kaga Hkristan hpung kashu kasha yawng gaw prat janat, ndai zawn re hpe mu nna kadai mung daw jau mayu ai, ap nawng mayu ai lam hpe e lu la u ga, ngu nna ndai masat shadaw hpe galaw ai nga. Grai chyeju kaba sai, ngu matut na i, ndai magam bungli hpe galoi ten kaw na hkyen lajang sa wa ai kun? Ndai bungli hpe e, lai wa sai 2022 hta e, anhte ndai hpe galaw hpang na matu, anhte myit hkrum da. Rai yang gaw, anhte mi tsun lai wa sai hte maren, masum ning masum tsa ni gaw, matsan mayan re ai ni grai law ai. Htaw mare nam kahtawng mare hkan ni nga mat ai ni grai law mat ai. Rai yang gaw, lu lawm ai ni gaw kaji jaw hta re, dai nau, dai ni kaw na kahkyin gumdin ga nga yang gaw, n mai byin mat ai. Dai re ai majaw, ndai masat shadaw hpe e galaw na matu, kun dinghku masum hpe hpyi dajin ai. Dai shaloi gaw, ndai kun dinghku masum gaw kabu gara awng sharawng ai hte sak jaw daw jau ai re. Chyeju kaba sai. Dai ni na lamang hta sha hte hkum tsup lu ai grai kabu ai, shawng nnan sara shaga mying hte nga shara hpe shachyen ya rit. Nye a amying gaw Lahpai Jan Naw ngu ai re. Ya nga ai gaw, anhte Myitkyina ginwang Jan Mai buga hkalup hpung kaw re, dai kaw na hpung up sara rai nngai. Chyeju kaba sai, matut nna dai ni, ndai zawn masum ning masum tsa nli gat masat shadaw hpaw poi lamang kaw sa du shang lawm ai a hta hkam sha lam hpe mung tsun dan ya rit. Ndai gaw, anhte lai wa sai, 1977 ning hta, anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ginjaw, Karai Kasang a chyeju hta, mungga nli, hkalup nli, lu la ai 100 ning wa du ai hpang, ning rai nna masum ning masum tsa hpe galaw ga, yawng gaw Karai a mungga hta galu kaba wa ai, Jinghpaw Wunpawng Kachin ni rai ga ngu ai, dai aten na, sara ni a yaw shada hte maren, ndai masum ning masum tsa hpe galaw lai wa sai hku re. Dai re ai majaw, ndai kaw e moi asak 23 ning aten kaw nna ap nawng lai wa lu ai. Ndai re ai majaw, ndai masum ning masum tsa gaw, anhte yawng a matu Karai a chyeju 100 ning lu la ngut ai hpang na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte galaw ai sasana re, dai kaw e shang lawm lai wa hku rai sai. Wa sai, matut nna masum ning masum tsa ap nawng ai masum ning man na, dai ni du hkra malap n lu myit chyum nga ai hkam sha lam hpe mung tsun dan ya rit. Ndai hpe tsun ga nga yang law law nga ai, rai timung, grau nna gaw Karai Kasang a hpung shingkang mauhpa re. Dai aten na, anhte a mauhpa langai gaw jaw poi ngut ai hpang, anhte kamsham ai hpung shawa ni yawng ndai masum ning masum tsa sasana awng dang u ga, akyu hpyi ya ai ngu ga, ndai hta anhte yawng shang lawm lu ai re ai majaw, akyu hpyi ya ai a majaw, chyoi pra ai wenyi atsam hta anhte n chye n chyang ai rai ting, sakse hkam lu ai, gwi gwi hkaw tsun lu ai, nat jaw ni hpe n nga, wanleng ntsa, gat, rai nna masha hpawng shingra shagu kaw anhte hkaw tsun lu ai, ndai ni gaw, chyoi pra ai wenyi atsam anhte hpe jaw ya malap n lu ai lam re. Dai hta n-ga, anhte nat jaw ni hpe hkaw tsun ai shaloi, shanhte grai myit ja ai. Rai timung, jahtum mi hkawng masum ya dai mare kaw hkaw tsun jang, yawng gaw chye na mat nna, galai shai nna, nat kabai kau nna Hkristan tai wa ai. Dai gaw, anhte a atsam n rai, Karai Kasang a mauhpa malap n lu ai lam ni law law re. Dai hta grau nna gaw, ndai Kutkai Tamune kaw du ai shaloi, ndai nat shung nna, manuk mana rai nna, sumri ni hte lagaw lata kaw gyit da ai, ndai myit su langai wa hpe, ndai Pitu tsit ni marai jahku shi daram gamu nna, shi hpe rim da ai, wa lawng zawn re ai kaw bang da ai, gyit da ai hpe, jahtum mi, anhte Karai Kasang a magam gun ni n tai n mai rai timung, kyu sa hpyi ya re ai shaloi, shi hta chyung nga ai nat gaw, dai shaloi nan hkoi san mat nna, shi mung dai kaw dum hprang let, grai mai tsai wa ai. Nta madu jan hte kasha ni pyi grai mau na zawn, kasha hpe pyi n chye mat sai, madu jan hpe pyi n chye mat ai rai tim, nat pru mat ai kaw nna, mauhpa shi hta hkam ja let, dai jahpawt anhte hte shat ni rau lu rau sha lai wa lu ai. Ndai gaw, nye a hkawm hkawm sa ai masum ning masum tsa aten hta, Karai Kasang galaw ai hpung shingkang nat ngu ai hpe Karai Kasang nan shaden kau ya lu ai, ngu ai malap n lu ai gaw, ndai langai mi re ngu na sakse hkam nngai rai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Sara hte hkrum tsup lu ai grai kabu ai, shawng nnan sara mying hte nga shara hpe shachyen ya rit. Aw, e law, chyeju kaba sai. Ngai na shaga mying gaw Tingzai Awng nga re. Amyu ru sai gaw Jasen Labang Nbawn Pisa re. Nga ai shara gaw, ndai Htingnai Ginwang, Ngugawng Sinna Buga Hpung kaw re, Ngugawng mare kaw re nngai. Dai ni, ndai zawn, ndai lamang hta sa du shang lawm ai gaw, myit hta gara hku hkam sha ai lam hpe tsun dan ya rit. Aw, e law, grai chyeju kaba sai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai ginra gaw moi anhte masum ning sasana nnan hpang wa ai shaloi, anhte nhtoi 40 ya Karai Kasang a chyum mungga hpe sharin lai wa ai shara rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, ya dai ni gaw asak 40 jan ning ngut ai hpang e, na ai hpang e, manaw manang magam gun yawng hte bai hkrum tsup lu ai majaw, ndang tsun hkra kabu hkam sha nngai ngu na tsun mayu ai. Chyeju kaba sai, matut na, masum ning masum tsa aten hta, yu ngwi mahkawn hku na shang lawm lai wa sai hpe ngu na chye lu ai. Dai majaw gara hku shang lawm lai wa sai lam hpe mung tsun dan ya rit. Aw, e law, e law, e law, rai sa sa. Ngai gaw ma prat e, jawng lung ai aten hta shata pru kaw nga na jawng lung hpang wa rai jang she, ndai shata pru ga gaw, ndai Jinghpaw, Wunpawng, yu ngwi, shayi ninghkrin, shadang ninghkrin ni grai nga lai wa shara re. Dai kaw nga jang gaw, ngai mu mada ai, shanhte hpe yu nna, myit n-gun lu nna, ngai hta yu ngwi hpe sharawng wa. Dai rai nna, ngai hta e, oh, ndai mahkawn hkawn ai hpe sharawng nna shakut rai nna, ndai nsen ni, manang ni, yu ngwi shadang ni mahkawn ai hpe yu la, mu la rai nna, myit hta sharawng nna shakut hpang wa ai kaw na, ndai masum ning sasana de bai du rai jang gaw, ndai shara na hku nna, mahkawn ka rai nna, mahkawn hkawn dan re lamang ni galaw shangun ai. Dai gaw ngai mung mahkawn shalat nna, ngai shang hkawn rai jang, shara ni mung ngai ka shalat ai mahkawn, ngai mahkawn ai yu ngwi ni hpe shanhte mung grai kabu myit shang sha nna, ngai hpe shanhte gaw ndai Yangon de mahkawn sa hkawn na re shaloi, ndai masum ning sasana siri gaw ngai hpe lata la hkrum ai. Dai gaw rai na, ngai mahkawn sa hkawn re kaw na, ndai studio yu ngwi shingni de shang hpang wa re. Ngai sa hkrai chyeju kaba sai. Matut na, dai ni na lamang hte seng nna, hkum tsup na tsun dan ya rit. Dai ni na lamang hta, ya ning rai na, manaw manang yawng hte hkrum tsup, shang n-ga na mung, ndai anhte Jinghpaw Wunpawng, KBC kaw na ningbaw ni, amu madu ni rai na mung, anhte masum ning sasana kaw na moi grai magrau grang lai wa ai, grai shakut lai wa ai shara ni yawng rau hkrum tsup na ning rai na, dai ni gaw, ndai anhte a nli gat ai masat shadaw mung, hpaw ai lamang hta mung, yu lu, mu lu rai na i, grai kabu n-gun lu ai hku re, rai na moi na, anhte a sasana magam gun lai wa ai hpe bai myit shingra nna, kalang bai myit n-gun lu nngai, ngu nna shana mayu ai. Ngai sa hkrai chyeju kaba sai. Ni na lamang hta hkum tsup lu majaw grai kabu ai, ngu shawng nan seng ma na, mying i shaga mying hte nga shara hpe shachyen ya rit. Shaga mying gaw Singhkang Htu Nan re ai, ngu e, nga shara gaw ya Sama Ginwang, Kasu Buga kaw e re ai. Chyeju kaba sai. Shawng nnan gaw, dai ni na zawn, dai masum ning masum tsa i nli gat ai, nli gat masat shadaw, dai hpaw poi lamang hta i hkam shang lawm lu ai majaw, myit kata kaw gara hku hkam sha ai kun? Ndai 40 jan ning anhte na mat ai i, dai ten hta e ninghku na bai lamang nga ai majaw, shara shagu na ndai magam gun ni hte e bai hkrum lu ai i, dai majaw grai kabu ai hku re ai ngaw. Chyeju kaba sai, ngu matut na i, ndai 3 ning 3 tsa i, ap nawng ai 3 ning laman hta na i, ulap n lu ai, myit chyum taw nga ai, hkam sha lam hpe tsun dan ya rit. Ndai 3 ning ten na myit dum taw ai lam ni gaw, anhte ndai 3 ning 3 tsa nnan hpang wa shaloi, ndai jaw bum, ndai ginra gaw i, anhte jahpawt shagu hkying 5 rai yang e, anhte ndai wora pa kaw na i, anhte yup ai shara kaw na, anhte dai kagat lung wa na, anhte ndai kaw e kyu wa hpyi la la rai la i, dai hpe ma myit dum ai, rai na, anhte ni ndai nhtoi 40 ya sharin la ngu nna, anhte ni shana gaw anhte ap nawng na hpang shani gaw anhte hpe garan dat ai i, ginwang, ndai anhte KBC shingwang kata na ginwang de anhte hpe garan dat ai, dai shaloi ma i, anhte ni grai hkau hkat ai ni yawng garan mat ma i, dai majaw myit hta i grai hkra i, dai na grai dum ai ngaw i, anhte ma yawng dai shana gaw kyu hpyi ai hte n-gun la ai, dai hpe myit dum taw re ngaw. Grai chyeju kaba sai, ngu ya nan tsun hta ya majaw. Chyeju kaba sai. Dai ni na lamang kaw hkrum tsup lu majaw grai kabu ai, ngu shawng nnan shaga mying hte nga shara hpe shachyen ya rit. Grai chyeju kaba sai, ngai gaw, nye na mying gaw Tang Bau Lung Yen nga ma ai. Ngai gaw Yang Wu Buga Hpung, Manmyang mare nga kaw shanu nga ga de. Shawng nnan i, ndai dai ni nan zawn e nan dai 3 ning 3 tsa, nli gat masat shadaw hpaw poi lamang kaw sa du shang lawm ai ten hta i, myit kata kaw gara hku hkam sha ai kun? Grai grai hkam sha ai, anhte gaw hkrun lam mung grai yak ai hku na lung wa i, nang kaw du ai shaloi n chye n kaw ma byin taw i, anhte 40 ning chyan ting ndai kaw n du ai, dup mat ai majaw i, ndai shi na ginra ni hpe wa yu yang mung grai lak lak lai lai re taw majaw, grai myit hta grai hkam sha i, myi prwi ma grai pru ai, hta n-ga na nye manang ngai grai kanawn ja ai, nye manang ma si mat ai majaw, ngai grai hkrap kau ai. Dai hku hkam sha le i. Grai chyeju kaba sai, ngu matut na i, 3 ning 3 tsa le i, ndai ap nawng ai 3 ning laman kaw na malap n lu ai, myit dum nga ai hkam sha lam i, dai hpe tsun dan ya rit. Ndai 3 ning 3 tsa kaw na malap n lu ai, myit dum nga gaw ngai shawng nnan e, nambat 1 shaning gaw anhte a sara kaba, anhte sara kaba Jan Naw hte rai na, anhte palawng sasana hku na, Gup Hkai, Loi Kang mare nga ndai 45 hpyen dap ram ka kaw e anhte sa shaloi u, anhte sara Lagyin Naw Lawn i si malap mat ai. Si malap mai dai gaw, shana anhte palawng ni nta kaw yup ai. Si malap mat ai gaw, anhte gaw rawt saga ngu jang, shi si taw nga i, dai hku malap taw nga jang, anhte sara gaw anhte yawng hpe shaga la na, grai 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 kyu hpyi saga, nga na she anhte a manang ndai sha, Lagyin Naw Lawn si malap taw nga, anhte hpai ra sai nga jang he, palawng salang wa hpe shaga la na, nga law ni hkyen da i, rai jang e, anhte sara gaw grai grai anhte kyu hpyi ga, anhte kamsham ai, anhte Yesu gaw dang di lu ai, machyi makaw ni shamai ai wa re nga na, anhte yawng hpe akyu woi hpyi, hpudi shi hpe ka-ang kaw tawn da na, anhte grup grup i dai hku na akyu woi hpyi re shaloi, shi gaw bai hkrung wa ai, dai ma malap n lu ai. Ya nan zawn htai yang majaw grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Sara hte hkrum tsup lu ai grai kabu ai, shawng nnan sara shaga mying hte nga shara matut na magam dik hpe shachyen ya rit. Sara na mying gaw Hpaw Wung Gun Tang nga re. Ya ten hta gaw KBC ningbaw lit hpe gun hpai nga re. Nga ai gaw ndai mung myit sanli ga, Namhpak Ga mare buga hpung kaw re. Chyeju kaba sai, matut na, dai ni ndai 3 ning 3 tsa, nli gat masat shadaw hpaw poi lamang kaw sa du shang lawm ai hta, myit hta gara hku hkam sha ai kun? Nambat 1 gaw Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai, ndai lamang mahkra npawt gaw ndai Karai Kasang re ngu hpe kamsham ai i, Karai Kasang gaw ndai 3 ning 3 tsa byin tai wa hkra, shinggan jaw ya i, byin hkra woi galaw ai, ndai Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, ngu jang e, 3 ning 3 tsa hpe woi awn wa ai, anhte Reverend Marit Meja Jan Naw i, sara mading hkaw sau ni, ngut jang ai anhte dai ten na KBC a mung madu rai nga ai Sara Marit Awng La ni i, yawng hpe ma grai chyeju dum sai, hkan de kaning re yak hkat ai lam nga timung, ndai hpe byin hkra galaw ai i, chyeju dum ai myit ma, dai hku na grai hkam sha ai. Ngu jang e, ndai 3 ning 3 tsa hta ap nawng sai kanu kawa ni yawng hpe ma chyeju grai dum ai lam tsun mayu ai. Shanhte ga yak ai ten re mung masa n pyaw ai, majan masa n pyaw ai i, amyu myu re ten hta e shanhte nni nkri hte Karai Kasang mungga hpe i nli gat ai ni rai sai. Nni nkri hte myi prwi hte gat ai rai sai. Dai 3 ning tup hkan e grai shakut sai i, bumlang hkaraw n hkap n nga le i, mare kahtawng jut shagu hta hkan de Karai Kasang a hkye hkrang la mungga hpe hkan de htawn tsun sai re. Dai majaw, grai kabu chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni i shanhte a ning nga na ap nawng daw jau ai marang e, dai ni gaw anhte KBC hta kalang bai, wenyi hta n-gun lagaw nnan i su hprang wa, yawng bai myit hkrum wa na shawa mung grau na galai shai wa i, dai ten hta gaw ginwang 20 hta nga ya gaw ginwang 19 ai sai i, ndai hku byin wa hkra mung, ndai 3 ning 3 tsa ni yawng i jawm shakut ai marang e re, dai majaw yawng hpe chyeju dum ai lam, ndai hpe hkam sha hku re ngu. Chyeju kaba sai, sara matut na, ndai poi lamang hte seng na, shagun sut na sindan ya rit. Ndai poi lamang ma, ndai gaw bai wa galaw yang gaw, grai hkrak sai le i, ndai gaw, ndai jaw bum kaw na bai galaw jang e, mi nang gaw ning di la sara gaw bai wa galaw jang e, mi na sama ni hpe bai hkam sha le i, mi na myit jasat ni hpe, n-gun lagaw nnan ni hpe bai hkam la hku re ngu, ndai gaw ma, yawng ahkum ara du wa i, dai majaw, grai kabu sai, na wa grai hkrak sai ngu tsun mayu. Chyeju kaba sai she. Sara hte hkrum tsup lu ai grai kabu ai, shawng nnan sara shaga mying hte nga shara hpe shachyen ya rit. Nye na shaga mying gaw Sumlut Kam Maw nga re. Ya ngai gaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap a pawn nit hpe gun hpai nga ten re. Buga gaw, Waimaw ginwang i, Wa Shawng buga hta ap nawng nga ai kanu kawa ma re ngu na, shachyen ya mi hku re. Masa chyeju kaba sai, matut na dai ni, ndai zawn, 3 ning 3 tsa, masat shadaw hpaw poi lamang hta sa du ai a, sara hkam sha lam hpe mung tsun dan ya rit. Dai ni ndai gaw, sa lu lawm ai Karai Kasang a mungga hte mung sa du n-gun jaw na ahkang lu hpe, grai kabu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai ngu tsun mu. Rai ngai, ndai gaw sa du shaloi gaw, shanhte a shamu shamawt ai galaw ai magam bungli mahkra gaw, anhte a matu yu la na, kasi la na lam hkrai rai nga ai ngu. Ndai 3 ning 3 tsa sasana gaw, anhte Wunpawng sha ni a mungkan hta kanan mat wa ai. Dai hta n-ga, Myen mungdan ting a sasana bungli, mungkan a sasana bungli hta kanan mat wa ai sasana langai re, mying hpe na hte nan, anhte ndai 3 ning 3 tsa sasana ngu mying hpe na lu hte nan, myit hta grai kabu ai, grai pyaw ai lam hpe hkam sha hku re. Chyeju kaba sai sara matut na, ndai KBC a sasana magam bungli galaw sa wa ai lam hta, lai wa sai ten na 3 ning 3 tsa sasana hte, dai ni na sasana galaw sa wa ai nga ai hta, gara hku shai hkat ai lam nga ai kun? Dai ni ndai 3 ning 3 tsa nli gat ndai masat shadaw hpawng hpaw lamang hta wa du ai shaloi, shanhte a tsun shaga ai lam, shanhte hpe mu ai, shanhte a manawt dingsawt ni hpe yu ai hte nan, anhte a matu gaw grai n-gun lu ai lam hkrai rai nga ai. Rai timung, dai kaw e myit n pyaw lam langai mi nga ai gaw, ndai 3 ning 3 tsa hta grai rai nna, atsam dap shang lawm daw jau ap nawng ai KBC a ningbaw amu madu mu galaw lai wa ai sara kaba Rev. Doctor Hkalam Samson gaw, dai ni shi lawm ging ai re, lawm ang ai re, rai timung, shi ya ndai ten hta, ndai hkyuk htawng hta surrender hkrum ai majaw, ndai hta wa mu shaloi mung, shi hpe mu dum ai myit n pyaw lam gaw nga ai hku re. Rai timung, shi a manaw manang ni rai rai na galaw nga hpe mu majaw mung, anhte KBC hpung shawa mung, hpung shawa ni hpe, ndai grai hkrak ai kasi, shiga, mungga jaw lu ai lamang langai mi rai na re ngu na mu, grai mu mada hkam sha hku re, chyeju kaba sai.